Bonjour bei Miersch TV an der zweetleschter Emissioun vum Joer 2023. An um Enn vum Joer ass ëmmer Zäit fir eng Kéier zréck ze kucken op dat vergaangent Joer, wat een esou erreecht huet, an dann awer och no vir ze kucken op dat wat kënnt, op déi nei Projeten. Dat maache mir bei Miersch TV jo traditionell mam Buergermeeschter, dem Michel Malherbe, deen eis och dëst Joer erëm, wann och liicht erkaalt, Ried an Äntwert stoung. Majo, wann ech elo perséinlech ka sinn, ech mengen, dat sinn déi zwou Wahlen, déi elo dëst Joer waren, déi jo natierlech relativ, plus de Pensum, dee mer hei ronderëm hunn, nach Energie kascht hunn. An ech soen hei eise Wieler e ganz, ganz grouse Merci, datt d'DP oder op jidde Fall mat zwee Sëtz haut la main déi Gemengewahlen hei gewonnen huet. A mäin perséinleche Score, dee war jo nach, war jo nach ni do. Ech mengen, dat, dat kann ech nëmmen honoréieren an ech fille mech an der Flicht vun eise Bierger, fir do dat Bescht draus ze maachen, fir déi nächst 6 Joer hei kënnen anstänneg Politik maachen an datt et deene Mierscher Bierger ganz gutt geet. Natierlech sinn ech mat an an Gemenge an an Landeswahle gaangen. Do hunn ech och e ganz, ganz gudde Score gemeet. Ech mengen, eisen Abby Toussaint huet deen och, dee war och mat, deen huet och en faméisen Score gemeet. Mä wéi et ass, mir zwee packen et net, oder déi Mierscher wäerten et net nëmme packen, fir an d'Chamber ze kommen. Ech mengen, op eng Manéier ass et gutt, well mir hunn genuch Energie hei ze investéieren, fir hei an der Gemeng Miersch. An mir, et ass mer keng Bang, datt déi Koalitioun hei mat der csv, mir sinn nach ëmmer Kolleeg an natierlech mat eise Gréngen an eisen Är Leit am ganze Conseil hu mer jo eng super Entente an dat gesinn ech schonn elo déi puer Kéier wou mer zesummekomm sinn a wou mer den Echange gemeet hunn, datt dat wäert och an Zukunft esou weidergoen. An dofir ass mer guer net baang fir déi nächst 6 Joer déi da kommen. Ech mengen an de Wahlprogramm hate mer alleguer geschriwwen, datt de Sportskomplex wäert weidergoen. Dat gëtt e ganz, ganz grouse Projet. Mir wëlle jo déi ganz Sportsinfrastruktur vun der Gemeng Miersch hei uewen implantéieren, dat heesch duebel Sportshalen, zweeanhallwen Fussballterrain, Tennisfeld, ech mengen Klotermauer an esou weider, alles wat vu Sportinfrastruktur hei zu Miersch, dat kënnt dann hei uewen. Dat ass en Areal vun 9 Hektar. A mir schaffen elo ganz gutt drun. Mir hunn elo 3 Büroen erausgesicht. Den Zoufall wollt, datt e belsche Büro dobäi war, en däitsche Büro an och e Lëtzebuerger Büro mat verschidden Acteuren sech zesummen, enfin de Concours maachen. Mir haten en éischte Colloque mat den dräi scho Projeten, wou mir schonn do verschidde Saache gesinn hunn. Si wäerten eis nach eng Kéier en zweeten, d'nächst Joer am Mäerz, Februar, Mäerz wäerten se eis nach Nike weisen, wat se dru geschafft hunn a deene Donnéeën, déi mer hinne ginn hunn. An do wäert dann de Jury dann ee vun deenen 3 Projete eraussichen. An da wäerten déi 3 Projete wäerten dann, datt de ganze Public et ka gesinn, déi 3 Projete wäerten dann am Kulturhaus zu Miersch, ech mech net ieren, am Juni, Juli, August wäerte se do ausgestallt ginn, datt jiddwereen Zäit huet fir kucken ze goen. Deen da Lauréat, deen dann hei gewonnen huet, dee wäert dann bis am Oktober d'nächst Joer nach dru schaffen, fir dann definitiv dann eis weisen, wéi en déi Saach do gesäit, oder mat eis, eiser Hëllef bien entendu, et eis sou gefält. An da geet dat sou virun, dat mer dann kéinten dann eventuell 25 ufänken, hei kéinten da schonn déi éischt Spuetenstéch ze maachen. Nach eng Kéier, deen Areal huet 9 Hektar. Wat net glécklech ass, dat de Stéck, mir hunn d'Autobunn, wou mer relativ wäit ewech musse bleiwen. Mir hunn de Wunnengen am Wangert, wou mer och dovun ewech bleiwen. An ech mengen, déi Strooss hei, déi wäert vläicht net méi esou sinn, déi musse vläicht ronderëm dréinen, mee déi Bréck iwwer d'Autobunn, déi wäert bleiwen. Awer dat sinn alles, wat d'Architekten eis wäerten dann molen an eis och virschloen. Virgesinn ass och e Parking vun 150 Plazen hei op dëse, op de Sportskomplex hei, wuel wissend, datt mer déi aner Säit am Samit do, hanner, ech soe lo einfach hanner dem Lycée do e Parkhaus vu 500 Plazen do denken ze bauen, dee gebaut gëtt fir dann d'Leit, déi do am Samit herno schaffe ginn. An owes ass dee Parking theoretesch jo fräi. An da kënnen dann an de Weekend och da, wenn déi Manifestatioun, déi Sportsmanifestatioun sinn, wou vill Leit da kommen, da wäerten se dann kënnen och vun deem Parking da benotzen. Dat ass eng Synergie, déi mir eraussichen, wéinst dem Coût, well dat hei wäert awer. an den honnerte Millioune wäert ëmmerhi kaschten. Deen anere, wat awer elo d'nächst Joer scho wäert ufänken, dat ass de Centre de conférences. Mir hunn nach net de richtegen Numm dofir, mä dat ass dann vis-à-vis vum Dréckerei Faber, wann een dat ka elo esou, de vis-à-vis vun dat neit Lieshaus, wou och d'Geschichtsrunn drakommen. Do hu mer, d'Pläng si fäerdeg, mir wäerten elo ufänken, ech mengen, mir waarden op déi lescht Autorisatioun, do gëtt en Garage gebaut vu mat 70 Parkplazen am Souterrain. Mir haten am Ufank geduecht, fir der zwee ze maachen, mä duerch dat Héichwaasser wëlle mer kee Risiko goen, datt mer dat Héichwaasser do eng Kéier do an deem Souterrain kréien. Dat kënnt hannert dem do, wou am Fong wou déi Douanesparkinge sinn, vis-à-vis vum vum École européenne. Do kommen zwou Säll, fir Iech einfach ze soen, ginn en Auditoire fir 250 Leit an et kënnt e grousse Sall, dee kann zwësche 400 a 600 Leit kann dann empfänken, wou dann d'Gemeng Miersch kann dann och all déi déi Federatiounen oder déi déi Sportsclibb, déi gären zu Miersch kommen. Mir leien am Zentrum, mir hu déi Chance, datt mer am Zentrum relativ liicht mat der Autobunn an da kënne mer all déi Demanden, déi mer ëmmer gefrot kréien, kënne mer dann do ofhalen an dat wäert och Miersch domadder wäert och nach eng grouss Bekanntschaft maachen an dat gëtt och e ganz flotte Projet, dee mer och wäerten bei an déi 30 Millioune wäert kaschten, mee dee wäert do schonn d'nächst Joer lassgoen. A mir hoffen, datt fir déi nächst Wahlen, datt dat da fäerdeg ass. Natierlech d'Lieshaus, dat ass jo déck amgaang geschafft ze ginn, dat hutt Der jo, dat gesäit een all Dag. Dat gëtt och e flotte Bijou, wann de Park erëm do hiergestallt ass, wéi e fréier war. Do kritt een dann, d'Lieshaus kënnt dann dohinner mat d'Archive vun der Gemeng Miersch an der Geschichtsrunn kommen dohinner. Da kann dann dee Moment d'Lies, wou d'Lieshaus momental ass, kann dann d'Kulturhaus vun deene Raume profitéieren, fir e Büro ze maachen. Si ginn och méi grouss a si brauchen och nach Plaz. Déi eng Strooss ass lo fäerdeg. Dat ass eng Strooss, déi mat der Gemeng Miersch bezuelt ginn, well déi hannerunder ass do eng Zoning communal. Do wou de CGDIS wäert déi Terraine kaaft huet, fir dann do wat zu Lëntgen ass, fir heihinner dann ze sech implantéieren. Déi wäerten dann de ganzen, hire ganzen Atelieren an Opstocken, Stockage wäert dann hei zu Miersch sinn. An hanneru mir, do kënnt dann de Samit, natierlech mat der Gemeng Luerenzweiler a Gemeng Lëntgen. Dat sinn ongeféier 30 Hektar, déi kaf gi sinn. Dorobberhin wäerten dann 21 op 22 Hektar wäerte mer da Betriber drokommen, déi dann dee Moment, dat si 35 Betriber, déi ongeféier 1.200 Leit eng Aarbechtsplaz wäerte fannen. Wat hei alles nei geplangt ass, dass dat eng Energie gëtt, déi eng gréng Energie, déi vum Sidero wäert eropkommen, mat Waasser, wat déi geien am Fong Waasser an der Uelzecht mat 11 Grad. Ideal wär 7 Grad a mir wäerten déi 4 Grad notzen, fir hei all déi Gebaier, déi wäerten dann hei gehëtzt ginn, natierlech mat Solarenergie och. An der Industriezon wäert och de Sales Lentz dra kommen, dee wäert da mat iwwer 100 Bussen, elektresch Busse kommen, déi wäert och ganz vill Stroum brauchen. An dee Stroum gëtt dann hei vun deene verschiddene Betriber mat hiren Halen an drop sinn, wäert dann hei produzéiert ginn. A mir wäerten eng Iwwerproduktioun vu Stroum hunn, esou kréie mer et scho gesot. A mir wäerten och do Batterien aplangen, fir Stroum ze stockéieren, well mir hu jo elo virun engem Mount elo gesinn, wéi donkel et ka ginn an dann hu mer net genuch Stroum. Dat ass e bëssen, wat déi alternativ Energie oder déi gréng Energie wäert hei ugeduecht gi sinn. Wat och ganz nei wäert sinn, wäerten zwee Parkingen. Opgebaut ginn vun ronn ongeféier 500 Plazen, een hei op dëser Säit an déi aner hannert dem Listo. Et ass ugeduecht, wat dat déi Halen, esou vill Hale wéi méiglech, esou vill Betriber kënne kommen, awer esou mann wéi Parking méiglech. Dat heescht fir de Client, dee bei sengem, dee bei e Betrib kënnt, Déi sollen dann natierlech selbstverständlech bei deem Betrib kommen an parken, mee all déi Aarbechter mat hire Camionnetten a souguer Bussen, denke mer, an de Parking ze setzen. An dat wäerten dee Moment, déi Parking kaschten net grad näischt, do wäert och dann all Firma, déi heihinne kënnt, sech missen engagéieren, och déi Parkingen do ofzekafen oder eng gewisse Locatioun ze hunn, datt mer hei esou vill wéi méiglech Betriber hunn, datt mer esou mann wéi méiglech Terrain verschwéngsen. Dat ass d'Idee, d'Idee doduerch, déi geduecht ass. Mir hunn elo ab nächst Joer si mer elo komplett bal duerch mat all Autorisatiounen. Ech wëll nach eng Kéier hei ernimmen, dat war, déi meescht wëssen dat jo schonn. Dat mir déi 3 Gemengen zesummen do 8, iwwer bal 10 Joer am Gaang sinn, fir dee Projet hei fäerdeg ze bréngen, dat huet eis iwwer zwou Milliounen Etüde kascht a mir hunn nach, mir sinn nach net grad fäerdeg, mä déi Strooss muss vun der Ponts et Chaussées gebaut ginn. Déi Strooss kënnt dann vun der Auto, vum Rond-point vun der Autobunn beim Ponts et Chaussées a déi wäert, déi éischt Phas wäert bis bei d'Pompelstatioun sinn, wenn een op Prett, op Pëtten do eroffiert an deen zweeten Tronçon, dat wäert dann vun der Pompelstatioun eriwwerkommen do erof op zwësche Biereng a Méisduerf, do wäert se dann erofkommen, do wäert dann och en zweete Rond-point da kommen an dat wäert dann eng eng Contournement am Fong oder den Accès da sinn, fir vun der vu Biereng, Méisduerf hei an déi Industriezon ze kommen oder och fir d'Autobunn sichen ze goen do bei d'Ponts et Chaussées. Natierlech ass dat och e ganz grouse Projet, deen et a sech huet. Mir schwätze jo vu Mobilité douce. Ech soen, hei ass eng Mobilité douce programméiert. Mir brauchen all eis Kanner, déi hei ronderëm, déi am Miersch wunnen oder ronderëm Miersch Gemeng wunnen, déi kënnen hei herno eng Aarbechtsplaz fannen, mussen net unbedéngt an d'Stad oder op Esch oder op Diddeleng fueren, fir do eng Plaz ze fannen. Ech mengen, mat esou ville Betriber, déi sech hei Interesse weisen, ass mer net bang, dat mer dat hei wäerte fäerdeg bréngen. Mee et dauert mir einfach ze laang. Mir sinn elo, ech soen elo, 10 Joer am Gaang an ech hoffen, ech si mat guddem Mutt a gudde Wëllen mat der neier Regierung, dat déi eis elo endlech wäerten de Feu vert ginn an dat mer dann, komm ech soe elo 25, wäerten kënnen déi éischt Baggeren kënnen dann hei wäerten ufänke mat den éischten Aarbechten. Hei wäert dat dëst nächst Joer ageweit ginn. Mat bësse Chance probéiere mer dat fir de Floriandag ze maachen, dat ass am Mount Mee. Hei hu mer endlech e Musée mam ale Gebai vun de Méisdorfer Pompjeeën. Uewen sinn Büroen a mir hunn och profitéiert dann fir de Sall méi grouss ze maachen, well hei hu mer jo mir an eisen all Schoulen hu mer nei Büroen an och méi grousse Sall gemeet. Mir hunn ëmmer e Problem fir Säll an hei kann een dann Dat dat Duebelt vu Leit hei an d'Capacitéit hunn, mir hunn et e bësse méi breet gemeet. An wat wichteg ass, dass fir eis Pompjeeën do déi al Geschir, déi mer hunn, iwwerall an deene 4 verschiddene Dierfer, dat mer dat hei kënnen virstellen an dann och weisen, wéi et fréier war. An dass a mengen Ae ganz wichteg, dat d'Leit wëssen, dat do esou vill Pompjeeën sech hierginn hunn hei an der Gemeng Miersch fir de Wuel vun de Leit alleguer. Mir hunn, ech mengen, mir hunn ganz vill Asätz an ginn der net manner. An et ass nëmmen e Merci un deenen ze soen, déi, déi fréier do waren. A mir hunn eng Ekipp vun, déi a meng Generatioun sinn, komm ech soen dat esou, déi ganz motivéiert sinn, fir dat hei um Been ze bréngen. A mir wäerten selbstverständlech si hëllefen. Mee et ass e wichtege Punkt, deen dann och kann herno vun Touristen oder vu Klassen ëmmer erëm kann hei visitéiert ginn. Jo, de grousse Projet, dee geet weider, de, wéi Der scho gesitt. Ech mengen, dat kann een all Dag gesinn. De Réibau steet elo geschwënn. Mir hate gehofft, datt mer virum Wanter nach d'Fënstere dra kréien, mä dat ass awer elo net gegléckt. Mä déi wäerten awer dann Ufank nächst Joer da kommen. An natierlech ass och de Veräinsbau, dee geet och esou gutt weider. Bon, ech rappeléieren, dat ass, datt mer do fir 25 Klassen do eng Schoul bauen, fir 450 Kanner mat 6 Thematiksäll. Do, wat och drakënnt, ass eng grouss Turnhal an natierlech eng grouss Schwämm, déi haaptsächlech geduecht ass fir d'Kanner, fir datt déi kënnen alleguer schwammen. Ech soe jo nach ëmmer, Ech sinn der Meenung, datt all Kand hei an der Gemeng Miersch, wann en aus der Primärschoul erausgeet, soll kënne schwammen. An dat ass ganz wichteg. Mir hunn natierlech de Krounebierg, deen jo och fir de Public do ass. A mir wëssen ganz genau, datt mer vun allen Nouten platzen, well ëmmer méi Leit gär dohinner kommen. An déi hei Schwämm wäert wäert eis och hëllefen, natierlech, fir datt déi Kanner, déi elo hei zu Miersch an d'Schoul ginn, datt déi alleguer kënne schwamme goen. Ouni ze vergiessen, datt eis Nopeschgemengen och e puer Stonnen dohinner kréien. Ech mengen, et ass jo och normal, datt mer zesumme schaffen an datt mer dann dee Moment esou e flotte Projet fäerdeg bréngen. Natierlech ass d'Gemeng Miersch, déi hei wäert an déi 60 Milliounen investéieren, an dat wäert dat an deenen nächsten dräi Joer wäert dat da fäerdeg sinn. An dat gëtt e super Projet, mee deen e ganz deier gëtt. Dofir muss ee ganz, ganz virsichtig mat de Finanze vun der Gemeng sinn. An ech ginn Iech mäi Wuert, datt ech mat menge Kollegen aus dem Schäfferot a Gemengerot, datt mir dat Néidegt wäerte maachen, fir datt mer dat net ze iwwerstrapazéieren, datt mer kee Luxus hunn, mä wat muss sinn, dat muss einfach kommen. Miersch wäert méi grouss ginn. Mir hunn d'Rive de l'Alzette, ech wëll elo einfach nach ee Wuert doriwwer schwätzen, dat do komme jo dann 1.100 Wunnengen. Mir hunn hei hanner der Imprimerie Faber, déi do wäerten och nach 200, 300 Wunnenge kommen, Logementer, déi op Locatioun oder verkaf ginn. Mir rechne mat 3.000 Leit an den nächst 15 Joer, déi hei zu Miersch wäerte sech installéieren oder wunne kommen. Dofir muss een awer scho virbereet sinn. Ech kann Iech och scho soen, ouni eppes hei wëll ze verheemlechen, datt mer, wann déi do Schoul fäerdeg ass, si mer schonn am Gaang, eng nächst Schoul ze bauen, ze plangen fir d'Primärschoulen, well mir wëssen, datt et monter virugeet. Bon, an deem Sënn, mengen ech, hei ass fir eis dee ganz deiere Projet, dee lo eis lo déi nächst zwee, dräi Joer wäert hei immens vill finanziell impaktéieren. Ech wëll Iech op jidde Fall a mengem Numm an am Numm vun der ganzen Gemengerot a Schäfferot Iech e schéin Chrëschtfeier wënschen, e ganz schéine Chrëschtdag mat Ärer Famill an natierlech och e ganz flotten Neijooschdag an e gesonden Neijooschdag an datt mer kënnen esou weiderfuere wéi mer momentan fueren. Ouni ze vergiessen, datt et a verschiddene Leit oder verschiddene Länner eis net esou gutt geet. Mir denken jo, mir gesi jo de Misär um Fernseh. Dat ni vergiessen, datt et net evident ass, datt et hei zu Lëtzebuerg ganz gutt geet. A mir sollen einfach dru gleewen. An fir datt et esou weidergeet, heescht et nëmmen eng Kéier ee mat een aner schwätzen, ee mat deem aner kënnen diskutéieren an Solutioune fannen. An dat wäerte mer am Sënn hei am ganze Conseil maachen. An ech wënschen Iech dat selwecht. Mat Äre Leit an da gesitt Der, da komme mer ganz gutt virun. Alors à mes, à mes concitoyens francophones, je leur souhaite un joyeux Noël, une très bonne année avec votre famille, une excellente santé. N'hésitez pas, il fait bon vivre ici à la, dans la commune de Mersch. Je rappelle encore une fois que nous avons de la chance ici au Luxembourg, au Grand-Duché de Luxembourg, d'avoir une, une qualité de vie exceptionnelle. Ça, il ne faut surtout pas oublier nos, euh, la misère que nous voyons à la télé chaque jour euh, quand je regarde ce qui se passe dans le monde entier. Ce n'est pas évident. Ici, il faut absolument se battre pour la démocratie, absolument discuter l'un avec l'autre, se regarder dans les yeux et trouver des solutions. Et je crois que si on continue sur ce sens-là, on n'aura jamais à avoir peur ici au Grand-Duché du Luxembourg. An deene Wënsch vum Michel Malherbe schléisse mir eis ganz gären un a wënschen iech elo schonn schéi Chrëschtdeeg mat äre Léifsten an op Silvester gesi mer eis dann nach eng Kéier erëm mat dem gewinntene Réckbléck am Toun an am Bild. Mir weisen iech also Extraiten vun de Reportagen vun 2023 an da gëtt et och nach eppes Spezielles z'annoncéieren, mee dozou méi a gutt Zwou Wochen. Fir haut si mer bal um Enn, soe mer iech awer nach, dass et sou lues Zäit gëtt, un den traditionellen Tiitjsdebal ze denken a sech Billjeeë fir déi mëttlerweil schonn siwwenzéngten Editioun ze organiséieren. Dee Bal ass freides den zwielefte Januar 2024 a weider Informatiounen an och Ticketen, déi fannt der op tiitjsdebal.lu. Ech soen iech dann Merci fir haut fir d'Nokucken a bis geschwënn.